guys, jumpa lagi bersama aku Widiasa di Willy Channel. Aku hari ini berada di kebunku. Aku lagi mencari buah-buahan dan umbi-umbian dan daun-daunan. Video kali ini aku akan menyajikan bagaimana perjalananku dari luar negeri ke Indonesia. Ada proses, ada perjalanan pulang dari luar negeri ke Indonesia. Sebelum menonton video ini, silahkan subscribe, share, like, dan komen di bawah ini. Dan jangan lupa tekan loncengnya. Oke guys, selamat menyaksikan. Capek orang Bandara ya, pulang harus capek lah. Oke, udah ngecek itu. Nah, tadi barang-barang kita tuh dicek di sebelah sana. Oh, di sana. Habis proses pengecekan di sana, kita nunggu di gate D1. Tuh. Gate D. Nih. Nunggunya kita di sini. Just coming on board the aircraft. The overhead compartments on the right-hand side of the aircraft as you're reaching your row have been extended enough to accommodate any longer or rollaboard style carried items with the handles of the wheels facing the aisle. We ask that you again utilize the space accordingly to help us conserve the overhead space for larger items. Thanks again for your cooperation. Welcome aboard. Ini 2 hours later. Ini di New York. oh, New York. JFK, John F. Kennedy. Jam kali ya, 20 jam ya. 18 jam dong. Orang nyeberangi pulau benua Amerika sama serangan. serangan. Ada lagi. Itu lautan Pasifik itu diseberangi nanti itu. Samudra Pasifik tuh.
Nah, bagaimana perjalanannya juga ntar kita akan lihat. Mudah-mudahan kita bisa nge-shoot kota New York di malam hari dari atas pesawat. Buset deh. Uga. Oke, kita dulu nah. Tuh beli ngomong tuh. Ini. Iya. Oke. Ini jalur perjalanannya itu ini. Dari New York. New York terbang ke Vancouver dulu. Ini Vancouver. Oke. Vancouver. Seret Vancouver. Nah, dari Vancouver Maret ke Perjalanan. Seret ke Hong Kong. Nah, ini. Oh, jadi jaraknya tuh nyeberangi. Ini benar kan ngasih ini tukang ngisi peta, sing bisa peta. Ini kan nyeberangi benua Amerika dulu. Nih, benua Amerika diseberangi dulu. Habis itu baru menyeberangi lautan ini. Serangan banyak. Pasifik. Marinya dari apa Pasifik nih. Oh, ini betul nih. 3 hari nyebrang nih. Oke deh kalau gitu ya.
moments later. Makan pagi. Bubur. Wah. Apa dar dong? Berapa dong? Wah. Nggak tahu. Sekarang sudah kita berada di lounge Bandara Hong Kong. Kita akan menuju gate 49. Bandara Hong Kong internasional, kami terbang ke Jakarta naik pesawat Kapal Pesiar 777 jam 9.40 ya. 9.05. Ya, itulah pokoknya. Kita akan tiba di Jakarta jam 1 siang. Oke. 洗手間內嚴禁吸煙。Will soon be taking off. Please ensure that your hand baggage, tables and televisions are safely stowed. Seat back. Kick.
One eternity later. Susah sas. Ya, sudah. Indonesia Asia dengan nomor penerbangan kita 7512 tujuan Bandara. Mana Mam kena jalan? Kondisi pesawat sudah bisa berangkat dengan perangkat sipil yang ada dan kami juga dalam Dua hari baru mandi. cukup bagus yang ada. Nanti mandi sekalian. Anda duduk dengan kita kan dengan sabuk pengaman kami.
Kita baru saja mendarat di Bandara Internasional Pasar Bali. Waktu sempat menunjukkan pukul 6:30 di malam hari, di mana termasuk berbeda waktu 1 jam lebih cepat daripada waktu di Jakarta. Tetaplah duduk sampai lampu tanda kenakan sabuk pengaman dipadamkan. Berhenti-henti ketika membuka ruang bagasi di atas. Sebelum meninggalkan pesawat, pastikan bahwa Anda telah membawa semua barang bawaan Anda. Saya sampaikan seharusnya sedikit beserta sebagai yang bertugas mengucapkan terima kasih atas pilihan Anda terbang bersama. Sampai jumpa lagi di video berikutnya.